hoiyé de ekkán hotá fúinnilam. Arkanor president bóle búthor mazé fas óiye de bóle, Bangali mamu Mog bagi banaiyé de bóle. Tuñí Arkanor raza hoón no ni? Arkanor president hoón no ni? Toi tuñí kiyólla engori Ruáingaré Mog bagir áte mara for, Bangali mamu ekkána gorí hoi aiccó na? Tuáñr Mog bagiré ekkána gorí de asé, giya Ruáingaré no maribólla hoiyó. Tuáñr Bangali ziín asé, iínoré maille maitto hoiyó né? Ruáinga ziín asé, iínoré no maitto hoiyó, buijjó né? Ítara de endilla Bangali tuwai tuwai mari dówa. Añárar uddá lattár mazé Bangali buli hoi hoi maitto sár, buijjó né? Tuñí Ruáinga, Mog bagiré hoibá de, Ruáinga kiyólla maror? Tuáñra Bangali tuwai maror, Bangali maró na, aññí eri Bangali en gosá na. Tuñí hoibá de, aññí yó Bangali, añár fuain suain, bou fuain, ekena guccí, baf, dada, bái futa, en bad diya, en héçe asé de, beggún Bangali, en tuwai tuwai mari féla en gosá na. Mog bagiré yián hoó na. Tuáñr iínoré maitto hoibá de bana, tuáñr guccíre, oinno maincóre no. Moge Mog hotá no buzé. Oinno maincóre maitto hoibá. Añára yó nize bazi yó Arkanor zobinor mazé zeto foida óiye, Ruáingor mazé añára Mogor cére accílam, Herek, Cokto, Fattigilla, Mambara, Cokpuru, Coknima, Sanda, Miurkul. Moge Moge hoijja dile bade motta, Moge ki hoó hoó faro né? Mege lo Rakhain za wei, mo Rakhain za Frabiro, Rakhain za ga motte. Yá yó Moge amatta amáráre ki hoó de kalla. Kalla haré hoó de tará hín no sine. Kalla hoó de ziín niki Hindu asé, Hindu lumiyo go Borma hotár mazé hoó de kalla. No? Moge amáráre kalla mata. Kalla haré hoó tará nize no sine. Kissú Moge sine de iín. Moro Rakhain za di wei mare dila. Turo Muslim lumiyo. Héng hoó. Murubbi ókkole sine de tará turo Muslim lumiyo. Turo kalla mahau, kalla proso. Moro nam le. Kalla proso zatu hotila. Murubbi ókkole hoó de Mogor murubbi ókkole. Kalla sora Hindu lumiyo, kalla pro re tila. Héng hoito wa. Hindu lumiyo go, kalla pro re. Turo Muslim lumiyo. Turo moro mare tila. Turo kalla ma pro ne. Kalla pro lo mra. Héna murubbi ókkole, Mogor murubbi ókkole gom mone buzí di tará hoito dewa. Te yá yó, ite óile kalla. Yá yó, ite Ruáing kiyóre hoó, Arkan kiyóre hoó, te yó nize hoi no fare. E fuinna hotá loi, maijja usúlle boidda ali goré de biyadob. Touwa, touwa. Dur gorí tará tuáñra sára ati mari ekkán nolai do sai, ítara ite maincór matá háibo ya, ite ende forbise hoi aiccé dile. Ite maincór matá ekkána gorí maincé ere oinno boiddo ókkol duñr de ki inore dabai ocúd goríbar, zu goríba, matá thík goríba, yar mate ere fol sol uggwá ani boi roiyó tuáñra. Endilla gada tada fol sol loi kela duñror bái en ókkol. Asé de yián hossá gorí feliba né? Rakó na. Ítare, ítare rati mari marai do. Motor to motor kolma nosib no óibo, baade ibá iman hára félaiye, ibá Hindu zat di félaiye, Kiristan zat di félaiye ibá. Ibá motor to motor uddá de asé, Hindu e fore di, fori fori moribo di, kolma de hono nosib no óibo, buijjó né? Noóile zehón ki nizor zormostán ziyán asé yíanor nam nozaner. Añára Ruáingga zatir zormostán asé de yían, yían óilde Arkan. Añárar nam óilde Ruáingga. Arkanor mazé sobse beci dhoóñr cóor accíl de Ruáingor mazé. Tóile añára Ruáingor foidaici, e Ruáing yíanor dóri táigiyum de. Yíanor honódin noforáiyum. Ziín fitaij boni zagói, cíyal muak, muak bagi giya boni zagói, muak boni zagói, kurá hade muak. Ei hín de asé zerbadi boni giyói de. Ruáinggar bútottu udun neeli ar ikká ikká dái óide deri óddiya. Híine Ruáing foóra félaiye, Arkanó foóra félaiye. Híine noóile Bangali kuálar, noóile Indiyar hoór, noóile Pakistanor hoór, noóile Bangladecór hoór. Engori gorí de asé mane ki asé de hoiyattan baár kula haçai di félaidde. Hínottú honó Arkanot zaibar honó nam zikir nái, niyotó nái, noó zaibou. Iíne lati há hái foriyar dece dece mori zaiboi toó. Hétolla laásottú Bangali gorí kualadde. 40 lak, 45 lak, 50 lak, 60 lak Ruáingar bútore Kuranot foroman lidar, Kuranot foroman munafek. Lidar beci ónor zoriya Ruáingga hókottú marum ór. Munafek beci ónor zoriya Ruáingga zolil hár. E Ruáingga iín keéngorí basibó bazi ól? Edún ken munafek, edún ken lidar. Lidar uranot forman óiye, hañzir háir banaiye Ruáinggar lidar olla. Ruáinggar neta dakata, kelasha dakata, dakata golat dile beci tiañ fa buli tháre niki? Itará Ruáinggar loi eén danda, eén saiken buaiye. Hé, Ruáingga dukka, Ruáingga dorbodor óile de kessú maincór mouka ói zagói bolla kene tiañ hamaibar. Ibá dukka Ruáingga hodin uggúa dhoóñr sipuar ói giyói. Sudanir fua bañilla bole te, hé, kaji kakuer huruf hoówa no sine de gor. Arkanor zobinor 70 murabba, 1000 kilomitar asé, yián hoói no fare de gor, goru suda. Te yó ere Mog bagir bot aloi nurer. Hé, haró hoitam dukkór hotá ya. Suddir begairot. Zibá Bañali asé, yá Bañali kualara, íbare beci buzaibálla kucíc goijjé, Ruáingga thíyaye buzaibálla kucíc goijjé, íba Ruáingga no kuala, íbaye hoódde aññí Bañali, Bañalir abas diya táki ónde, héen guattá de mani goddari gorí dóa. Íba aijjó gom maincór átor mazé dóra no foré, geñçi sai íbare uran no mare aijjó onikká tolla. Íba Pakistanor mazé luwai tái tái ar de asé mani ki inín goré dil. Tui zuban bodoli féla goi, tui Ruáingga no kualais, Bañali no kualais. Tui Bañali kualai ar Ruáinggar de asé hálot hóraf gorí bidi dahá zar. Zibá Bañali mamu hoór íbariya. Bazi da suldari ekkán foijjonto keñsa nái, fagi giyói beggún. Du foisá mai, bessá mai dilla ói giyói. Toi aijjó keni iman háraiyér de asé mani ki mootor uttór mazé moot. Kolma nosib no bóle endilla ham goró. Gom óibolla kucíc gossó na, maa bafor boddua loi ar moribólla kucíc goris. Duniyait tiyar boddua loi moribólla só. Duniya hen hoó na. Kala Bañali, Bañali baza dile, tuáñra añárattú taimor uore sambura foribó. Kala Bangali hóde tará añára ki duci? Añára Ruáingga koumor Arkanor zobinor mazé tuáñra añára foidaic óiye de, Bangali hóde ibá añára ki duci ókkol? Añárar modotkar. Bañalir baza dile añárattún yián bála no óibo. Te tar gíte baza doggói tare mani Hindur fua, Dumor fua hoi faribá de, Bañalir baza di no faribá kalla. Ite Bañali óito buli héndilla no hoito. No Bangali, no edorka, no odorka ite. Te ite bekuf manúic, nolai diye itar hotá no hoó bái beradar ókkol, héndilla manúic loi anile. E gurubor beizzoti ar maincóttinó matá duloi zagói. Kala iín ite óilde maincóre matá uñtai do óiya. Maincóre matá uñtai di baade te no mati táibo. Te añárar Molo Hobiror dilla ariya. Molo Hobire mane gungila asté gorí ekkán eli baade hotá ekkán tuli dibo di asté gorí luwai zagói. Toi hono zonore bic mari di, toi luwai zagói, ati manúic de to lainot nai de dehe, gurubor manúic. Hé solar mazé ati neeliyóre ekkán ati uñtai di zagói. Itar kilip sibi dóri, itar kilip sibi dóri. Ei mamala endilla, iti endilla. Hári diye te biyar dippar hotá no hoó bái, ene kolo oinno hotá hoó. Koumor hálot de to ehón fanit fori giyé goi, tuai.